No sigas más, dudando que yo a ti te amo. Ay, deja los celos que tanto te atormentan el corazón, porque me condenas por lo que pasó. ¿Quién podrá decir que nunca resbaló, o que jamás nunca cometió un error? No me juzgues por favor, que no eres Dios. Hagamos el cargo que nada pasó y sigamos disfrutando